Dada, ay ngasidi wa ama hangge. Hango. Kay wano. Kay darage nangbo. Se. Dada dane. Amta hayo se. Kay darage ba. Ay sinungsidabra. Adu ke wala. Nang nang asai deke wa hangge haiside. Ay di kay ga malure. Fagi dorogono se. Kumu. Ay sinungsidabra dada. Nusi. Nusi ay ba wahisina. Malem asidagi mami samkrani hairabaso. Aina nangbu nusibadi mutpa lairoye thoi. Nang ay bu thajadabra. Thaje. Aina khwaidagi khwaidi thajaba misakto nahakni. Adubu kaidaraba. Andubu ibanigi marakta chatnabi laining manadabigi pasidi karamna kokani. Dadana khoi ahasingna aidi brahmal ningol nate na ithorakadra. Aise yadabra. Nangi oibada aise matik chadabra. Kayino dumani haidu thoi. Ha. Dada sauro haibraba. Nang dumani haidu kayigino ba. Dadana sauro pudro nana pamise. Ha. Ay sauro haibro. Nang maitay oiraga kaidorage. Aina yari. Aina nuksiri. Ay ginupine. Sida kanala su tingba yaroy. Ay gidi. Nang na ay ginakta layraga. Ay gining batungdoyne. Kayno nang na dumani harido. Nang dada thadoi khalabra. Ha. Nang ay thadoi khalabra ba. Ngamoy thadoi su khande. Dada nangdi aigi punamakne. Aigi punamakne haina khanjaribani. Nangondo ina jabani. Aidi andubu pakhatkano haibadi yade. Ai tasengna wagani dada. Nangalam nakradi. Wakhaldo hinjina khangara. Dada nangi nanaktaki mikup ama fawda lapthoi. Aise kanagi suarai. Nangi oiduni. Nang khaktagi. Asuk nusibi nangbu kaidobagi thadoi sattuinoba. Nang natalaso aidi chatloina. Asigibu amu kaptana taweba. Nong phatok unabasidane kapkanasi. Dada lairisidi nangi. Asingbagira. Asingbagi. Yarese. Kapato oba. Dada ne yingba nungaite. Thoi. Seto ome. Mina lo yingnarapa tare base. To obase. Se nusibane ba. To